Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandage speel ik weer LS15, twaar weer op Platt. Mi hebbt, ik bün ja von mehr Lüüd drup anproot worrn, worüm ik nich mehr op Platt speel oder of ik nich weer op Platt spelen will. Un nu hebb ik mi 'ne Koort utsöcht, de ganz hier bi mi in de Gegend liggt. Un twaar is dat Tunxdörp. Tunxdörp liggt in de Neeg von Papenburg. Papenburg kennt seker jeder, de Meyer-Werft, so. Un Tunxdörp is en Oortsdeel von Papenburg. Is irgendwie 1972, glööv ik, bi Papenburg ingemeindet worrn oder so. Ja, un wi köönt uns de Koort ja mal ankieken, op de wi in Zukunft speelt. Oh, also, mutt ik mal överleggen. Nee. Dat is de Koort. Feller hebbt wi twee, de 11 un de 23. Ja, dat is egentlich 'ne Koort. De is översehbor. Kann man ok al bold in Multiplayer spelen. Ik bün ja nich so för lüttje Maps. Ik hebb dat ja lever immer wat groter. Un ik hebb mi vörnahmen, dat wi hier mal poor Stünnen drup spelen oder poor mehr, je nachdem, wo dat löppt, wo mi dat gefallt. Jo. Wi köönt ok noch kieken, wat wi an Maschinen hebbt, wat wi an Maschinenkraam, wo weer dat noch, hier Garage. Dor hebbt wi twee New Hollands, ene mit Frontlader. Maidöscher. De New Holland. Ja, dat is egentlich all wat an Geräten, Geräte, wo man wat mit anfangen kann. Maiwark, Maiwark blots Front. Also, den Mischwagen dor, de warrt, dat is, glööv ik, wat as eerstes wat verköfft warrt. Ik koop mi nämlich den Futtermischer denn. Den Schwader dor, dor maken wi dat nett so mit. De kummt ok mööglichst gau weg. Un Hai, hier, den dor, ik glööv, den bruuk ik ok nich. Alles annere kann, ja, dat Flüssigdeel hier, dat weet ik ok noch nich. Aver dor, wi hebbt ja de Seimaschien un dor bruuk wi de beid, weet ik noch nich, of ik de hool. Dor mutt ik mal kieken. De dor. Ik glööv, dat weet ik ok noch nich. Denn mutt ik mal sehn, wat ik dorvon hool. Ja, dat is ja, betken wat kann man dor ja mit anfangen. Un dat is hier, glööv ik, den eersten Slag hier. De wi döschen köönt. Dor mutt ik jetzt mal kieken, wat wi denn alles hier an hebbt. Wat hebbt wi denn hier? Stroh, Raps, nochmal Stroh, Mais, Zuckerröven, Gerste, Gras, Kaie, Hai, Swien. Oh, hier. Hai kann man ok verkopen. Aha. Wat kostet Hai denn in Gegensatz to Gras? Dat will ik doch nu mal. Wo sünd denn hier de Priese? Oh, wat is dat denn hier? Steiht ja alles dubbelt. Wo sünd denn hier de Priese? Ik harr geerne de Priese. Dor steiht ja alles dubbelt. Ha. Also. Also. Sand kann man verkopen. Backworen, Broot. Oh. Oh, oh, oh. Roggen un Haver, Sünnenblömen hebbt wi ok. Aha. Ja, dat is ja allens. Ja, egal, aver wi fangt jetzt eenfach mal an mit dat Dings hier to döschen. Ik mutt ja jetzt irgendwie wie to Geld kamen. Dat is man. Oh, hier den ollen, ja. So, un instiegen. Dat is doch weer Musik in miene Ohren, wa? Aver von Sand un so steiht hier all gor nix. Ah, ik weet doch nich. Mal even dat Ding hier utmaken, so, genau. Dat stofft hier. So. Affangen. Kumm her. Kumm, kumm, kumm. Torüch. Ja, wenigstens, dat hett ja wenigstens funktioneert. So. Na, dat kann ja wat worrn hier. Oh, dat is. Stroh kann man ok verkopen, is seggt worrn, ne? Ja, genau, Stroh kann man ok verkopen. Denn Strohoflage is utschaltet, glööv ik. Goot. Also, Action. Also. Denn laat uns mal sehn, dat warrt. Ik glööv, ik dösch dor eerst poor Mal ümto, wa? Un denn. Ah, de hett Kolli hier, de Zaun. Oh. Worüm hebbt de dat op dat Gastefeld inricht? Na ja. Ik tüdel dor eerstmal dreemal ümto hier. För wi. Nee, nee, nee. Ik will eerstmal, wacht mal even. Genau. Dit. Dor geiht zwar en beten Geld verloren, aver ik meen, ik schredder dor eerstmal so ümto. Dat ik dor en beten Richtung inkrieg. Un zwar dreemal. Also den Hoff wiesen do ik, de Koort wiesen do ik jetzt nich. Ik do jo de Koort jetzt nich wiesen. Herrgott noch mal. Ik heff dat lange nich mehr op Platt maakt. Ik mutt mi dor richtig weer an gewöhnen. Dat maakt wi, wenn wi de Koort spöölt. Nu kaamt wi ja sowieso an, överall hen un so, hier noch eenmal ümto. Je. Nee, wacht mal, wacht mal, wacht mal. Ik kunn Wo süht dat Ding hier ut? Wacht mal. Ja, denn weet ik al, wo ik na Dösken do, genau. Aver eerstmal üdeln wi dor so ümto. So. Na. Un wieder Siet. Ah. Jo. Ja. Dat Ding liggt ja goot in de Kurve. Ja. Hey, dat Water, dat lett hier ok ziemlich real, ne? Also, dat hebbt se goot henkregen. Mutt Tempomat an. Tempomat, nich Tempomat. De Sülzloper. Oh ja, Sülzloper. Ja, dat is ja goot, dat is ja goot. Hier, Seerösen. Hebbt se goot henkregen hier. Ik weet jetzt gor nich, woveel Hektar de Koort hier hett. Woveel Feller man hier insgesamt kopen kann. Un dat is en ganzen Bült. Un dat sünd ok kene lüttje Dinger. Wi mööt ok sehn, dat wi mööglichst gau hier en ne'en Meihdöscher kriegt. Aver dat döört sik ja noch wat. Mutt eerst mal kieken, wat wi hier an Boorgeld tohopen kriegt, ne? Un jo. Ja, so, dat weer jetzt för den eersten Deel. Ik hoop, ik weet jetzt noch nich, woveel Dele in de Week, of twee of dree, dat mutt ik mal sehn. Dat liggt ok immer dran, woveel Tiet ik hebb mit, ik mutt ok ja noch arbeiden gahn un so. Aver dat mööt wi denn mal kieken. Ja, un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS15 spölen do. Op de Tunxdorf-Map. Bit denn, ik dösch hier noch poor Mal to un denn sehn wi uns weer. Ne? Bit denn, winke.